ini Angku Kayo yang telah dilantik sebagai mak di Laut Suku Ketapang, Rayo. Nah, kami ucapkan dan lukisan semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan menjadi mamak yang jadi panutan untuk anak-anakan yang bijaksana, adil dan bermasyarakat. Amin. Mungkin kita masih dalam perjalanan untuk menuju yang lebih berpotensi untuk anak-anakan aku Angku Kayo. Kami ucapkan selamat. Terima kasih banyak Ustaz selaku Pandu Ambo. Terima kasih banyak Ambo dari Ambo mewakili suku Ketapang. Terima kasih banyak. Sama-sama Angku. Selamat Angku. Ya, sama-sama. Terima kasih. Selamat menjalankan amanah dari anak kemanakan. Semoga ada depan yang tambah sehat, tambah merokah, tambah panjang umurnya, tambah
untuk tidak memperpanjang waktu ya, karena semua warga sudah berkumpul untuk menyaksikan hiburan malam hari ini. Baiklah, tidak memperpanjang waktu, kita panggilkan kepada Rabab Al-Kawi dari Jakarta. Mana tepuk tangannya? Oke, terima kasih. Pocong ke lain kayak begitu. Sama saluang gelekkan jari dan paguno. Deelok bersorang pitala bungo tanjuang mako sampai kami di siku. Alay boleh minta dapat tangan sekejap tu ni. Ya, mama-mama kami, ibu-ibu di sana, ketik tak tersabui kamu, gadang tak teribaukan gala. Mama-mama di sana, malam hari ini, insya Allah berlanjut sampai besok malam acara puncaknya. Ya, boleh minta tepuk tangan sekejap apa-apa bu, undi-undi bu. Ya, judulnya Dendang Parantauan. Ladi panci lapedo di mabagai taguradai tangga di nangarai tangga ini widiai dendang dendang perintah rusuk sakomo apa kok joget tadi olalai elok larang kau berpajau
dendang perantauan. Kalau enggak ada, bamak lah. Hah? Tak buah. Kurang semangat ama-ama bos. Sangat dia bahagia kini menjadi penyesalan sakit kaji basalisia mengadek surau bertinggalkan dia yolai. Kita goyang dulu benar. Dari tadi mencempok kali. Bawat. Oh, mantap, terima kasih banyak. Yo. Saya nggak pernah joget atau apa? Joget lah. Ah, itu lebih ini.
Pinang sinawa rampak pagai mati di lamun nombak jiwa. Osa balun ranai kadi mulai joden dan rabab samantan. Urang kabut mati anak rami de anak bana bueng. Rila maaf kami minta nyampang kok salah tapa buih main. Usaha mama duduk atamanua kami badendang rusua puluh. Ode elong basura pungutan juang mangku merapat kami di siku lulu mana padi di malam di banir tanamkan juo. Orang buat panati di dalam namun kurok digawi jiwa. Gadang-gadang kayu dirimbung sika duduk laraba sanyo. O mencali amak duduk taman wang di mungku awak badendang larusuh pulau mai. Rambungku juang nganelo ati urang pagurau nganelo langsung. O dirintang-rintang sama malam ini. O parintang amak nantiku. Dia dorabang sabanta malam ini sudah ikut kita barandai pulau. Ode elok baso dan arodo niwidi sampai jua badan di siko. Pungutan juang barale gadang pati apalawi kualenya. Badendang kami bukan nyoderi yang parintang-rintang mama nanti nomai.
tarap hari nasada pukulimu. Dari nyanyi kini lah digeser ke dendang rapat. Ona nama ama paman uang ayu Ambui salung gunung ke salung digelik ke jari napa gunung. O mencari ama-ama jauh ni tagak duduk lah taman mengata ke panjang dendang rabak anta ke para anta indah anta ke ribu-ribu anta menima unian indah dua paman wong kesadunya ada galak-galak siapa pun baca-baca nak dapet kandak sadonyo sama laku badendang rabat tidak akalamu odek mama cubo ladangan sabanta dicubo gesek narabat ko sudai ko kito barandai pulo mai putui badan tiang tali kecapi dipati anak orang selain odak cukwi dendang rapat semalam kini disuak malam tulang puluh dia lain nak ke padang panjang sinaya malah ke waru pane oh dia lain nak barabak panjang wakat 7 nama batik presiden di Bangkaulu oh baru di tapi rimbung dilatak kepala dendang rapat sabata dulu dia jorak dari penyambungnya apa dibubui capu diampikan marina hujan dalam sawah nyampang tersabui dinambukan alia dek mama kanan bahkan oh yo bawa mak di sana Itu sadonyo, semoga di acara gini walaupun pendek ringkas untuk paubek hatinan rusuh. Mudahan besok kita bersebut balik udah alkawi di siang hari. Tepuk tangan dulu untuk udah alkawi. Yo acara selanjutnya kita masuk ke acara randai yang dari Dunsanak kita Padang Magek.
Pancasila pegangnya tuh pembangunan tiang kamu di sama Josimpuah kami ulang salam kepadunan basamu la ya jobatin ya bisi tuhanai usun jarinan sapuluh pinta aja pinto dari kami kok gawa usah digalakan kami meminta dengan sungguh hati bermohon doa izinkan sanai jari sapuluh kami susun isu aja jadi kato-kato gawa kodape kami ampun salam maaf mairiangi kami silau sejarah lamu Tuhanai warahmatullahi wabarakatuh. Disusun Suriah disusun digatok pinang sakapua sapah kok lain manis juo ampun baribu kali ampun disusun jari nan sapuluh ditakwakan kapalonan satu dihunjamkan lutut nan dua ampunlah kami dek basam kami menyambah sekali gawa baribu ampun sambah kepada ibu bapak taruhkan ini nan jo mama nan gadang basa batua nan tahu cadiak pandai cadiak libuliah bakeh batanyo pandai libuliah bakeh baguru tiang adat sandi haluan payung panji marawa basa saisi medan galangang nangko dek kami kolainan marusuh jumanggamang menjadi galak jegulito siang menjadi angan-angan malam menjadi buah mimpi tantangan dek kami anak muda kok umur alun setahun jaguang darah nan balun setampuak pinang aka singkek pandapek kurang pengalaman jauh sekali dek kami kok kurang baso jobasi kok kurang susun nan bak siriah kok kurang giri nan bak jaguang kok kurang atuk bak pigaran nan tuo dek kami kok kurang tapamulahi nan ketek kok kurang tak kasihi dari nan tuo duduk kok tak tinggi antah talinteh tabalakangi rela jo maaf kami dibari sabuah lai permohonan kami kepada dun sanak sidang nan rami kok dun sanak bakandak tabunan mani kok tabu tiba raunan nado di kami usah menjadi upek jo puji
yo samo di sama kasad kayu sidi rajinu jintan pojo malepai masuk yo untuk rintang hati kai bagai rotan sagonan takai di akabah cewang kalangi tabarito jayu pucudan dayu kayu mama kai ure tunggang diramuka barang daulu iyo nanto ga mage jabang Uy, iyo ditiku pariaman urang kete ba namo tigo nane kete silau esukan palangganan panan tujuh Selamat urang nan bijak Sumarang Koto Jonagari agak kemari selamat tagak aduh taraso dalam hati disusun sirih disusun digatok pinang sakapuat sapah lai maniju ampun baribu kali ampun salah satu barilah ampun panakan ambo sabu pemuncak tiku pariaman apo taraso jotakana kapado selamat anda tarangkan oh buyong bujang selamat mangko selamat denai imbau sabab selamat denai panggia aduh apa sabab bakarano dana di buyong dikatokan tipak di diri badan kita ko lah batahun kita balayen lah bamusin kita baranang lah kueh di lamun ombak selamat lah pasai di kajang samia kita ko lah tibo di lawi basimpang tibo kali tului jalan tak tentu
kasuri daganglah malu. Sungguh samantang pun ba itu, ambil melah taropong intan, taropong bacacah matu, pidoman bacacah air. Buang melah pandangan apik, jiko kalangi tak ampun jantan, jiko kabumi tak kasih bulan. Kok ado barang nan tampak salamat, atau kok ado nan taswo, dek salamat maritokanlah sanang ngalapati, caju di dalam kiro-kiro. Tuak mudo, ampun baribu kali ampun, salah satu barilah ampun, aduk kadiri badan namo. Datuak suruh ambolah pai, datuak imbau selamat datang. Lah diam biak teropong intan, teropong bacacah mato, pidoman bacacah ayah. Lah dibuang pandangan ampe, sampai ke puhun ke patani, sampai ke ambun ke Malako, taruh ke Bugih ke Makassar. Lalu karuhun timur barat, sampai ke Aceh Tigosagi, perintah Rajo Alam Nangko. Dek sigap selamat memandang tuan mudu, jiko kalangi tak ambun jantan, jiko ke bumi tak kasih bulan, sabuah tidak lenan tampak. Epue, dek pikiran alulai sanang, di aliah pulau mamandang, tak pasah pandang ka eten, iyo katiku pariaman. Di Ilia Pinang Baliri, di Mudia Jambatan Panjang, di balai-balai balerong panjang, sandaran alu batang linjuang. Tak pasah pandang karimbo, tampak siamang bagabayan, di sikolah hati mangko ibu tok mudo, kakek nan indah dapet pasang. Tak pasah pandang kelawi, manda buah ombak nan gadang, memacah riak katapi. Kapa gadang kajaba kaja, bidua ketek silang basilang. Dek sigap selamat memandang, tak pasah pandang ka anjuang. Antah pidoman nan balaku, antah teropong nan baulah. Tampak seorang anak muda, tagerai tuak rambut nan panjang, badan nyukurih meragang labu. Ambo tiliak ambo pandangi, tampannya mandeh oncu ambo, iyo gadih kondoria, rupo tak cintu dek tuak muda. Oh hati denai, hati ko kan mangau kasanang, indak ko takana di selamat, dek mulu-mulu ko janji selamat, mangkonya sampai kita kamari, kita bukan mencari mamak kanduang, sambil mencari kandak hati, kandak nan gadih kondoria, kandak nan 120, boneh bak padi satangkai, boleh bak bacang cik, sebuah tidak lenan ampung. Bahkan dak kacah patirawang, setiti ayat tak mairi. Bahkan dak carano balega surang, si kambang bintang kurang maisi. Kok kandak sebanyak itu salamai, laju kui idandan kasadonya, cuma satu lenan balun. Anak nori pandai makato, pandai menurap cuma nujun. Tahu di kutiko na limo, pandai digalah nang salapan. Lima ko orang lain mana ruah salamat, etan di paetan, di Taluk di Tanau Sori, di Istanbul di Bandarul, di Bendang Lugu Ambacang, iyo di Kapalong Koto Tanau, di rumah Tok Magong Kayu. Di Sinan Nori nalai ado salaman, di Sinan Nori lenan nabijak, di nan sakarang iko kini, usah selamat balengah juo, kecuy melah kemudi dandang, putui melah tali sawanyo, angin bajawa layet tibo, agak ikito kabalayet tunggang. Tuak mudo siabang sati, pemuncak tiku pariaman, pemenan dandangan panjang, siap pada tuak di kamudi, selamat nak tagak di haluan, kito kabalayet tunggang. Salam
sari mulia iyo takubang abayan ular saruma adam sari mulia di bintang alam sari mulia aduh barang nama seorang anak orang yang tunggak si upya sinan si buyo sinan anak orang tunggak babele si upya sinan si buyo sinan kakak lai mangkoelo di bare kurang bajua mati bajila jila mangkoelo di bare kurang bajua mati. Oi babua dia babua jika kalala piciang kan mato komanda pedia de ame urai loyang timbago di kana duo si komanda pede ame urai loyang timbago di kana duo. Hari pamenan bayang dosa hidup agak kamari intan tagak aduh tarasul dalam hati nantakana dek kiro-kiro mandeh mananti satu itu Lihat tuh binasa sapa kolai malam. Ampun baribu kali ampun. Salah satu barilah ampun. Banding kalam. Mandanga himbauan dari mande. Tasiru darah di batu. Kumatar tulang yang sampan. Sampilah alam pakai pada bergoyang alam pulau Patu sadang di badan awasnya. Apa ko sabak karanu mangko nyentan mandepan sabak nyentan mandehbau dek mandeh tarangkannya dia laksana dalam hati saja di dalam diri. jale si mate intan tarang-tarang nak jale siang bak hari nak nyato tarang bak bulan mandeh dilihat mandeh pandangi alah sehari dua hari alah sapakan dua pakan alah sabulan malam ini kau coba bagadang hati kilo bakajahilya jomudia kilo bagadang hati dua dek rintang bamain samo badang lah payah denai ma ajari lah panek denai maninjuki kaunan indah bapikiran kate anjong mengambangkan turak patanun denai mana nun kain jobadi supaya orang nan banyakku dek kau gilo bakajahilya jomudia lah putih turak patanun denai putih suto patah kulina putih jo Allah kadirule sentiak tak ada orang mamilai orang tak ada batu kuat salai tampe bagan tuang ngalah butuh kakeh babijak ngalah taban kamu abadan kamara bain ayu kalau dan minum teman maukan bana dan nanang palito hati dan pikia sari muaka anak malam kau tirunya anak malam anak cilaku anak pansui harago buhong anak paloke batu sani anak siap-siap batu ayat anak secancang pandarahan binan sekarang ikut ini barang kaya kau ini dua Mandeh belaka marilah ampun sekalipun capek kaki telangkakan ringan tangan tanganmu iyalah salah di badanmu salah ke Tuhan minta taubat salah ke manusia minta ampun berilah ampun sekalipun karena yang tersalah padamu. oh intan kewangan bijak bana kau bakatu pandai bana kau berundak pandai membantah katu dinai binan sekarang ikomi barangkali lah kau kini aku Mandeh pelangi tapi
gantung pajang patang di pagi. Mandeh lawa dari negari. Mandeh usiawa dari kampung. Sama padan jalan nang mano kadituruti. Lurah nang mano kadituruti. Bukit nang mano kaintanuni mandeh. Rimbo nang mano kaintandai. Aku darah halun sa tampo pinang. Halun sa tampo dagwang mandeh. Singkit pandape kurang pengalaman jawas sekali. Lembak nan dari padoy lawis satirang tabat tua itu nalabiak warsakan pulang malum padaman. Oh intan korongan juba panengan bayang dosa lido abih kasih bangga sayang ulah bedaku kau juga. Dengan sekarang ikut ini, tinggalkan rumah nan kadangko, tinggalkanlah buah dekapian, satu di semua sampai kali. Yoga dapat selaroban, yunan tagantung, harinan sadang.
ilmu sabi ilmu. Dah bah dah. Itu pemanawan itu tentang tengah hari dah. Alai tanggung jawab nak kudu. Ai. Ain baulanya. Mayo. Di rumah sepi pulau. Menantu mendiang sini. Maulah. Ani. Yo sak. Ya. Anta tu sudah lagi. Jarang aku pergi. Anta. Anta aku jadi badan. Tu. Orang Perempuan betina alias berusi. Dia deh. Apa jadi? Dan kalau lah menangap perempuan pedusi kau ya lah bencik mania anji orang gondit. Namu rancak awak elok intan kurung. Siapa mau? Intan pakai kurung lu. Oh intan. Dalam lunau tu membayangkan deh. Jika bau dua, paleda itu kadang kalau sintan. Lembak nan daripada itu kini ambo batanyo kabakeh mama siapa ko namo nanjo gala aluran korang nanjo kampung ataupun dusun jo nagari awak na minta ditarangkan namo siapa orang yang bau awak na minta ditarangkan Kali jadi yang kedua tu karena mau udah ada hitam dan semua ini. Uno kayak tiap. Pak asa perlu tigo. Yo, yo nak betul betul yo. Betul. Siapa gala dengan kamu? Di mana itu dengan awak minta. Mama nak begitu, Pak. Mandangat tanyo dari intan sanang rasonyo dalam hati sajuk di dalam kiro-kiro. Kami kolai pulau orang di siko intan, orang barat kota Pasisia, orang piliang si bungo inai, orang kubang ampayan ulang. Namo juga lah ke intan tanyoan,
ambo bagala ng kodo baha ng surang bagala ng kodo bandin ng kete bagala sidi dorakan lembak dari pado itu ambo batanyo kabake intan apa ko sabab karanonyo mangkonyo intan sampai kamari sabab nolere intan kaniko de intan tangkan merah naknyo sanang dalam hati sajok di dalam kiro-kiro Batanyo rin yun ang gudo. tantulay yo bunda mangana orang katapi pasya ko Manolah tan kamari mangko lerek intan kaiku danga de mama wakakukan dek sama so intan lay di rumah intan nan sadang gilo-gilo baso gilo baka jahil ya jomudia gilo bagadang hati jiwa mandeh intan sadang batang dek capek kaki talangkakan dek ringan tangan tajam bulu lah putih turak kata memilih lalu berang ka awakku nyulacikan nyawakku mak kok luko Allahnya sembah peri nengindak namanya nyutulak wak dari nagari nyusiawak dari kampung itulah sabab karena Allah kejalih bede mama mandanga kato dari intan rusuhlah kami memikiri sabab Allah deba itu mandeh berang bapak lah baji urang kampung cuy itu puluh kini ba itulah de intan melah intan paijo kami eten ke tengah lawit gadang iyo ke pulau Ranggosuai ba pikiran mati intan manolah mama nang kodo bahang jalah hawa dibok kalawi mak sabab balah bebay jalan jauh dusun babelu rajo banyak ditinggalkan Allah kejalih bebe mama ada jori tapi pasya ko Nundun mbak, ngombe semua. Dearang indah katabangkan deciko indah talayokan de Jawa rantau orang Palembang di Bali rantau Indopuro siang naninda atas sanangkan malam naninda kalalokan pikiran musuh hati bimbang nia ebaraso dia sampai juo iya nia ebaraso dia sampai juo sampai kalah dia di sesonyo san indah do orang lalu laibana orang lalu indah do nan sampai hati laibana nan sampai hati lejawa mangku takana dan ramai parui di dingkaluakan iyo layo den ramai parui di dingkaluakan sian mule pada mangga sian mungkuat pada sabui sian baga pada awak selain dari nang kedua menampak dandang semua pandai hatinya masuk itu diturik dandang masuk itu sati buhinya di sana hari di motor dan lagi andai kaluang dan kodo